Acá tenemos una caja de animales. Veremos qué sigue. Este es un puma. ¡Aplausos! El siguiente. Este es un perro. Ponemos el siguiente. Son carnívoros. ¡Aplausos! Este es un tigre. ¡Aplauso! Va en la era de los carnívoros. Este es un perro. ¡Aplauso! Ponemos acá. Este es un león. ¡Aplauso! Ponemos acá. Estos dos, este es un tigre yaguareté mitad negro. Eso no proviene en los carnívoros, proviene en los herbívoros. Y este también es un chita que viene en los negros, que son herbívoros. Muchas gracias. Nos vemos en el siguiente.